Tujuan tanyoe peuseuleusoe Aceh nyan, lawan tanyoe Indonesia. Peudeuh droe. Ya, i luwa jeulaih seperti jih, hana peukara sapeue. Saboh. Nyan boh-boh nyang ka lheueh geupeugah nyan berarti beuaktif mantong. Arti jih hon-hon nyang kana beuaktif. Beuaktif droe. Beuleubeh dari buet SNLF. Meuseu SNLF tamong lam keutôh PBB dua boh forum nyang memang nyan layak dan tamong. Ureueng laén beujeuet tamong meunang. Dalam SNLF nyan rubah lé mandum. Jadi, meunyoe lam nanggroe, sik ka iteupeue man seuluruh dalam nanggroe iteupeue. Meunyoe mantong nyan nyang mat SNLF, hai na ipatéh, bubé aneuk tiet iték pih hai patéh. Nyan saboh. Nyang keudua, hon nyoe beumuphom. Kon jak peudong keulompok mandum, teumasok SNLF, teumasok jih nyan. Kon jak peudong keulompok, kabinet peudong. Na beuhe peudong kabinet negara. Meunyoe taneuk ikot jejak wali nanggroe, jak dari phon 9 boh kabinet nyan beuteudong. Beuna ureueng nyang akui, lôn kabinet nyoe, lôn kabinet jih. Nyoe kon kabinet negara ipeudong. Peue ipeudong, ha? Kon droe sagai mandum, ha? Nyan peubrok lé di Aceh, peugah MoU kon, peugah nyoe jih kon, ureueng meujuta ka di Aceh nyang ikot atra nyoe jinoe. Mantong tapeukabeh gob tanyoe, ka teuakheun keu gob. Jadi peujuangan kheun keu bansa droe nyang beuhe. Nyang keu nyan sagai, peuplah bansa droe, peugah keu gob peungkhianat, peugah partai nyan kon. Nyang beutôi peue droe pih hana beutôi, kiban na peubeutôi ureueng. Hai droe hana beutôi. Nyan neuk peubeutôi peugah revolusi lam SNLF, peuteubiet lé mandum, tuka lé mandum, ha, bèk na lé ureueng nyan. Nyan barô item geurak buet. Nyoe uroe nyoe hana. Kon mandum man. Nyan hana kabinet negara, hana mandum man. Kon mandum. Buet pribadi, buet keulompok mandum man. Bèk patéh. Aneuk syuhada khusos jih, bèk ikot peurintah luwa nanggroe. Nyoe khusos. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe peuseuleusoe Aceh nyan, lawan tanyoe Indonesia. Peudeuh droe. Ya, i luwa jeulaih seperti jih, hana peukara sapeue keuneuk peugah. Mana tanyoe peugah, ha, yue tanyong bak ureueng ka peugah. Le that ureueng tanyoe, karab padum boh nanggroe ureueng tanyoe na. Tapi watèe tangieng aksi-aksi, tawit hana jaroe. Kadang jih takheun TikTok saboh nanggroe nyang na aktif. Nyang laén peue peugah, yue meudoa. Ureueng peugah nyan jeuet yue meudoa. Nyang peureulèe mungkin meunoe, mungkin karena ikalon ureueng maka jih hai tem. That lôn harap beulagèe nyan, seperti jih tanyoe beusaban-saban tausaha, saban-saban tameudoa, óh lheueh nyan baru tatawakal bak Po. Insya Allah, lôn yakin that memang bagaih maté. Tapi meuseuka lagèe meunan thang-thang, memang Allah berkehendak. Tapi meuseu usaha upaya tanyoe hana maksimal, maka hasil jih pih hana maksimal. Gak meunan, terima kasih. Baik, meuteurimong aduen lôn sangat terarah peue nyang neusampaikan. Bacut na peutanyaan bak lôn, perwakilan dari aneuk syuhada nyang na di Aceh Timu. Bang, seubeuna jih, nyang geupeugah perang politik nyan, dalam konteks Aceh Merdeka nyan ho seubeuna jih dan kiban tapeulaku jih. Meunan, bang, lôn mantong muham. Karena na sidroe geupeugah meunoe, sidroe geupeugah meudeh kan. Dan juga diplomasi. Nyoe mohon penerangan bacut, bang. Seperti jih perlu penerangan. Aku, ya kan, nyang geupeugah politik nyan kon lah berarti talop lé Indonesia dan neupoh Indonesia kon. Wali leubeh ayu. Maka han geucok lam tikeup nyan meutangan jameun, peue payah geuaplueng lam uteuen, peue payah geuhijrah luwa nanggroe. Oh nyan geuba ureueng laén untuk gubernur. Jadi, ureueng nyoe memang dibuli lagèe nyan, dipeugah lagèe nyan, nyoe politik nyoe. Ha, piléh nyoe, nyoe, piléh jih, jih. Ha, nyan politik, nyan politik. Hai, lagèe apa nyan kan? Meunyoe tapeugah gubernur, kan beurasa ureueng Aceh jeuet gubernur, ka jameun ka. Profesor, doktor, hai teupeu-teupeu pangkat, cicék soe-soe gubernur di Aceh, ureueng Aceh. Han keumah beulaku. Karena meukaleueng ngon undang-undang pusat. Maka jih politik jalan nyan hana cara. Hai lôn kon bantah keu peukara ureueng-ureueng peugah. Dalam filem teupeugah hak miléh hana. Nyang meunan sit peukara diplomasi, ya diplomasi, peugah hubungan, peugah aksi-aksi luwa. Ha, peurunoe aneuk-aneuk, ha, kaderisasi kan. Meuseu tapeugah tajak bak nanggroe-nanggroe, mungkin biaya jih leubeh rayeuk, watèe jih leubeh le, tapi maka tatamong lam kantô PBB, inan ka meurumpok nanggroe nyang peureulèe dan meurumpok bunoe. Hai wali keudroe pih keunong geujak. Untuk memang tapeugah berarti nyoe seunambong peujuangan wali. Oh, peukara demo, untuk hanya buet demo, ni na buet cilek-cilek dan buet demo. Wali keudroe demo. Ya kalau beutôi-beutôi, gobnyan ikeue ateueh aspal geujak, meuseuta pike, nyoe wali bèk geujak demo, geuduek meutai rumoh, bah tanyoe jak demo, tapi hana. Panglima ikeue geudong. Hai masa-masa Nabi keu lagèe nyan. Meunan cit wali. Tapi uroe nyoe na ureueng-ureueng peugah kadang, "Alah nyan demo pane na nyan." Leubeh ka hana deuh dah kalon, deh peugah nyoe demo hana göt, hana nilai sapeue demo nyan. Nyang göt sit tajak u nanggroe-nanggroe. Geupeuleumah foto geujak, bèk video foto mantong dah kalon. Jadi meuseu hana bèk geuisukan nyang leubeh raya wacée bangai ureueng. Diharap tu lagèe tanyoe harap jameun 28 nanggroe ka sokong. Watèe tajak sapeue tang bendera Aceh Merdeka tan di Demak watèe nyan. Geujak 8 keunoe. Putra geupeugah peujuangan. Ha, dan meusu kadang beu kan. Kon tujuan tapeuphèk rakan, kon tujuan tajak. Bèk peungeuet lah di jeuet. Ka tanyoe keunong peungeuet jameun, bèk lé tanyoe uroe nyoe tapeungeuet gob. Tapeugah warisan. Kan, beukureueng tapeugah, beuleueh tapeubuet. Ya. Hai nyoe khusos jih ureueng-ureueng nyang ka meungaku droe hon ubé-ubé raya, nyang target sithon maséh, 2 thon maséh, tapi takalon, meupeue Desember hana geupeugah. Ya. Beutôi, Bang. Beutôi, Bang. Teunambong peujuangan lam RI. Nyang teken moe tinggi nan teusoe. Nan teupeu nan. Ya. Nyang baca bak surat, teken moe tinggi nyan. Bak Memorandum of Understanding nyan. Free Aceh Movement. Ya. Ureueng nyoe ka lahé Free Aceh Movement. Ka peugah Aceh Merdeka lom. Ka hanjeuet, jeuet, ata awai jih kiban na bateue, hana. Peugah lé nyoe ata awai ka salah nyoe. Nyoe ka lôn dong bak garéh thot nyoe. Jadi supaya ngon mudah meusaboh ngon ureueng laén, mudah dipercaya ngon lé gob. Payah mengaku nyang salah ilèe. Tanyoe manusia mandum na salah. Nyang salah wajéb mengaku ilèe. Nyoe ka lôn woe bak thot. Ka meunan deh. Dan geupeuleumah aksi-aksi nyang geupeubuet. Meusawa mandum deh na tapeubuet. Hai teugantung keumampuan tanyoe. Na nyang ladôm geugulang pacok, na nyang geumat pistol, na nyang geumat radio, na nyang jok breueh, na nyang jok boh manok, na nyang teudapat pai teuka. Ya. Tapi tanyoe mandum beujuang. Lôn harap, keu that-that lôn harap, memang susah untuk meusaboh. Nyan boh-boh nyang ka lheueh geupeugah nyan berarti beuaktif mantong. Arti jih hon-hon nyang ka na beuaktif. Beuaktif droe. Beuleubeh dari buet SNLF. Meuseu SNLF tamong lam keutôi PBB dua boh forum nyang memang nyan layak dan tamong, ureueng laén beujeuet tamong meunam goe ju lam sithon. Ya. Kantô PBB pih di Amerika pih na kantô PBB. Ya. Tapi ureueng ada kena, kena. Meunyoe bak lôn rubah ilèe, memang di dalam SNLF nyan, dalam SNLF nyan rubah lé mandum. Jadi, meunyoe lam nanggroe, sik ka iteupeue man seuluruh dalam nanggroe iteupeue. Meunyoe mantong nyan nyang mat SNLF, hai na ipatéh, bubé aneuk tiet iték pih hai ipatéh. Nyan saboh. Nyang keudua, hon nyoe beumuphom. Kon jak peudong keulompok mandum, teumasok SNLF, teumasok jih nyan. Kon jak peudong keulompok, kabinet peudong. Na beuhe peudong kabinet negara. Meunyoe taneuk ikot jejak wali nanggroe, jak dari phon 9 boh kabinet nyan beuteudong. Beuna ureueng nyang akui, lôn keu kabinet nyoe, lôn kabinet jih. Nyoe kon kabinet negara ipeudong. Peue ipeudong, ha? Kon droe sagai mandum, ha? Nyan peue brok lé di Aceh, peugah MoU kon, peugah nyoe jih kon, ureueng meujuta ka di Aceh nyang ikot atra nyoe jinoe. Mantong tapeukabeh gob tanyoe, ka teuakheun keu gob. Jadi peujuangan kheun keu bansa droe nyang beuhe. Nyang keu nyan sagai, peuplah bansa droe, peugah keu gob peungkhianat, peugah partai nyan kon. Nyang beutôi peue droe pih hana beutôi, kiban na peubeutôi ureueng. Hai droe hana beutôi. Meunyoe neupeubeutôi peugah revolusi lam SNLF, peuteubiet lé mandum, tuka lé mandum, ha, bèk na lé ureueng nyan. Nyan barô item geurak buet. Nyoe uroe nyoe hana. Kon mandum man. Nyang hana kabinet negara, hana mandum man. Kon mandum. Buet pribadi, buet keulompok mandum man. Bèk patéh. Aneuk syuhada khusos jih, bèk ikot peurintah luwa nanggroe. Nyoe khusos aneuk syuhada peugah. Hanjeuet ikot peurintah dari luwa nanggroe. Sipak tuntut, sipak ureueng peurintah aju. Hana tateurimong peurintah di luwa. Tanyoe lam nanggroe inoe. Tanyoe tapeubuet barangkapeue lam nanggroe, tanyoe nyang rasa. Di luwa nyan hana peureulèe taikot peurintah. Nyang item deungoe peurintah tanyoe lé luwa jak, nyang hana jak lé mai. Nyak nyoe rumpang tahan, maka jih auto juga peubeuet that peugah haba. Bak kudeungoe di bunoe ka geulinyueng, ka peudeh geulinyueng kudeungoe. Gadoh peukacau lam nanggroe. Igoe ka damé inoe ka aman. Tinggai peumeurdeka Aceh teuk. Han ka tem ka jak lé ma ka ju. Nyang kamoe teutap lagèe nyoe peue urusan man. Bèk gadoh peubrôk nyoe peugah MOU nyoe ya pap ma ja keudeh. Peue urusan. Bèk neupeureng dilèe, bèk neupeureng dilèe, ka keudroe. Lé jih sagai peugah haba tanyoe hanjeuet. Keupeue ka hayeue that man. Teuh tapeugah lagèe nyan hana teurimong. Dipike nanggroe jih peumeurdeka. Ka hayeue that jih sitreun keunoe nanggroe keunoe kalon. Meunyoe ka ipeugöt lagèe almarhum Wali awai, peutreun teuntra di Libya, nyan barô kupatéh diplomasi. Nyan hana kon mandum nyan. Peue jak peugah, lam damé jeuet tacok meurdeka. Soe peugah jeuet, peue pike aneuk Aceh bangai. Peue pike ureueng muprang awai bangai ngeut. Peue pike ulama Aceh bangai ngeut. Ka hayeue jih ngon ulama, ka hayeue jih ngon awak muprang awai. Nyang hana tapeukeue beudé watèe jih mandum. Oh, besok lah. Ka balik Nabi Rahab cut. Hai nyoe bahasa juga harus jaga mah cara lôn mandum kan. Hai supaya na aneuk miet yub kan bèk deungoe haba-haba nyang kutoe. Slow, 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 slow dong. Santai, hadapi dengan kepala yang dingin. Santai. Ya tu. Pokok jih beutôi ata nyang tarék uroe nyoe, uroe nyoe kalon ka lheueh tarék. Jadi mungkin lheueh tanggai 15 tarék mandum mah. Insya Allah, insya Allah. Lheueh tanggai 15, ilôn na pengatahan, na Bang Alek, Bang, oh. Kru seumangat, insya Allah. Kru seumangat, kru seumangat. Ibar kode, ibar kode. Mandua ka rhot. Hana paih sinan, hana paih sinan. Ini nyoe room nyoe hai bi bahasa-bahasa kudo rhot memang. Nah, hai keu masalah tanah. Bang Basri, Bang Basri, nyoe minggu tenang, minggu tenang. Canda beuna, politik beuna, game beuna, gitu. Jadi supaya minggu tenang mengharap tanggai 15 lagèe damé, ureueng nyan kan tanggai 15. Betul. Jadi nyoe tapreh tanggai 15 cit geutanyoe peue keu itam, peue keu putéh meunan, peue keu mirah lam saboh nanggroe Aceh. Kon nyoe meunan, Tommy? Betul, siap. Teurimong, teurimong, Dun. Yang penting bertenang, bertenang, bertenang dan bertenang. Hadapi dengan kepala yang dingin. Ha. Wan bunoe ka beres hari.